بكم في هذه الحصه هذه. في هذه الحصه هذه ان شاء الله غادي نشوفوا لا كوريكسيون ديال ليكزيرسيس 8. الوغ هاد ليكزيرسيس هذا عندنا فيه اون كونسيدير لا بروبوزيسيون بي. عطاونا اون بروبوزيسيون بي هي هذه. La question, la première question A, déterminer la négation de la proposition P. Donc, on se demande de déterminer la négation de la proposition P. La deuxième question, question B, montrer que la proposition P est fausse. Alors, on a déjà parlé, on a déjà fait des exercices concernant la négation d'une proposition. La négation d'une proposition. Là, exercice fait deux questions. La première fait la négation. Je vois là la première question. A. La négation de la première proposition. La négation, on a P. La proposition P est dit, quel que soit X appartenant à R, tel que, ou bien on a valeur absolue de X supérieure à 0. Alors, sa négation P bar. Alors, sa négation P bar, je n'ai la négation de la vie. Il existe au moins X appartenant à R, tel que X, il existe au moins X appartenant à R, tel que valeur absolue de X inférieur ou égal. Supérieur strict, inférieur ou égal. Donc, on a la première question. Maintenant, il existe au moins, quel que soit le il existe au moins, ou valeur absolue de x supérieure strict x, valeur absolue de x inférieure ou égal x, ou égal pardon 0. La valeur absolue de x supérieure strict 0, inférieure ou égal 0. La deuxième proposition va montrer que la proposition P est fausse. Il y a la deuxième question, pardon. Alors, la question là, qui va changer P est fausse. Là, ça l'exercice là juste pour voir, pour montrer une proposition معروفة, une propriété معروفة في الدرس. إذا بغينا نبينو P fausse, il suffit نبين P bar vrai. إذا بغيت تبين P fausse, il suffit تبين P bar vrai. P bar vrai كتعني P fausse. هذه أصلا la définition ديال la négation. Donc هنا نحاولو نبينو P bar fausse. P bar pardon vrai. محتاج صراحه نفكروا ولا نطرحوا لا كيسيون الاولى حيت لا بروبوزيسيون راها ساهله. ممكن نجاوبوا هادشي بلا ما نشوفوا هادشي كامل نعرفوا هادشي واش فغي ولا فوس، ولكن حنا بغينا نمشيو بهاد الطريقه هذه دابا حيت كاين بعض الاساتذه تيخدموا معنا بهاد الطريقه هذه تيبغونا نفهموا هاد البروبريتي نخدموها هنا. هذا ديالنا كامل هو نخدموا هاد البروبريتي. Mais en général, la rédaction de la réponse, en tout cas, ما غتكونش مختلفه. نشوفوا دابا في هذه الحاله ديالنا الا بغينا نبينو P bar est vrai. Il existe au moins X appartenant à R tel que valeur absolue de X inférieure ou égal 0. واش كاين شي X في R اللي كيحقق هذه الفالور absolue de X كنعرفوا عليها توجور بوزيتيف، ما يمكنش تكون نيجاتيف ستريكت، ولكن ممكن تكون تساوي 0. دونك هنا الفالور absolue de X كتساوي 0 فوقتاش الا كان X كيساوي 0. alors هذا بروبوزيسيون غتكون فري. علاش؟ لان قدرنا نلقاو واحد اكس الا خدينا باغ اكزومبل اكس هو 0 فالور absolue 0 انفيريور ايكال 0 فري. هنا قال لك il existe au moins x appartenant à R، على الاقل كاين واحد اكس في R الفالور absolue ديالو صغير او تساوي 0. on a P bar est vrai car si on prend il suffit de prendre, si on prend x égale 0, on a bien valeur absolue de 0, inférieure 0 et vrai. Donc P bar est vrai, il a dit لقينا على الأقل واحد x لقيتي غير واحد كيحقق هذه donc P bar vrai. P bar est vrai, si on prend x égale 0, on a bien 0 inférieur égale 0 est vrai, 0 sera même 0 est vrai. Donc, P est fausse. Il a qu'un P bar est vrai, donc P est fausse. Maintenant, donc, la rédaction, on a terminé la question. إذا بنشوفوا إلا ما كانوش عندنا هذه دو كيسيون كيفاش ممكن نجاوبوا على P est fausse. غير من هنا علاش هذا بروبوزيسيون فوس؟
قال لك هنا كيما خديتي اكس ار فالور ابسولو توجور سوبيريور ستراكت زيرو. واش هاد المعلومه صحيحه؟ واش دائما فالور ابسولو سوبيريور ستراكت زيرو؟ لا ماشي دائما، غنقولوا هذه فوس كار الا خدينا اكس هو زيرو سي اون برون اكس ايكال زيرو اون هذه اي فوس. دونك تقريبا نفس الخدمه، يعني نفس ليكزومبل اللي ناخذو هنا هو اللي غناخذو هنا. في هذه الحاله اصلا كاين اكزومبل واحد، كاين ليكزومبل واحد كونتر اكزومبل واحد. هنا كنجاوبو بطريقه ديال كونتر اكزومبل، نقولوا هاد لا بروبوزيسيون اي فوس كار سي اون برون اكس ايكال زيرو هادي اي فوس. الوغ هذا تسمى كونتر اكزومبل، هذا ان ريزونمون اللي تسمى كونتر اكزومبل. دونك نقدروا نجاوبو اون اوتر ميثود، نقدر نديرها هنا دوزيام ميثود، حيت هنا صراحه ما شرطوش علينا لا ميثود اللي نخدمو عليها. دوزيام ميثود الا درنا لا ميثود هادي on a ou bien P est fausse car si on prend x égale 0, هنا الريزونمون اللي غنستعمل هنا اللي تسمى كونتر اكزومبل، يعني عطينا واحد ليكزومبل اللي ما كيحققش داكشي اللي كيتسمى هذا الريزونمون كونتر اكزومبل. Car si on prend x égale 0, on a valeur absolue de 0 supérieure à 0 est fausse. هنا كيقول لك quel que soit كيما خديتي x appartenant à R valeur absolue toujours strictement à 0، ولكن حنا لقينا بان واحد x في R اللي هو 0 ما كيحققش هذه. هو هنا كيقول لك كيما خديتي x في R فالونسون اكس توجور غتكون سوبيريور ستراكت زيرو، ولكن حنا لقينا واحد لي كونتر اكزومبل، لقينا واحد المثال ما كيحققش هادشي، شكون هو زيرو. و دونك فوالا لا ريداكسيون، la deuxième rédaction de notre question. Donc on a terminé cet exercice. Merci de votre attention. On se rencontre المرة الجاية إن شاء الله.